Чӑваш Енри педагог ҫӗршыв шайӗнче иртнӗ «Ҫулталӑк преподавателӗ» конкурсран ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Шупашкарти электромеханика колледжӗнче вӗрентекен Светлана Иванова «Профессиллӗ дисциплинӑсем» номинацийӗн лауреачӗ пулнӑ. Светлана Алексеевна 16 ҫул каялла электромеханика колледжне пӗтернӗ хыҫҫӑн кунтах ӗҫлеме юлнӑ. Студентсене техника дисциплинисене вӗрентет. Педагог стажӗ сахал мар пулин те вӑхӑтпа тан утса пур ҫӗрте те хастар пулма тӑрӑшать вӑл. Республикӑри ҫамрӑк ертӳҫӗсен ушкӑнӗ ятлӑ конкурсра хутшӑннӑ хыҫҫӑн ӑна Раҫҫей шайӗнчи тепӗр тупӑшура хутшӑнма сӗннӗ. Ҫапла «Ҫулталӑк преподавателӗ» конкурсра лауреат ятне тивӗҫнӗ вӑл. Светлана Алексеевна питӗ пултаруллӑ вӗрентекен. Занятисенче вӑл ялан ҫӗнӗлӗхсем шырать. Вӗренекенсемпе питӗ уҫӑ хӑйне тытать. Ӑна вӗренекенсем юратаҫҫӗ, хисеплеҫҫӗ. Пирӗн колледжра ҫавӑн пек пултаруллӑ вӗрентекен ӗҫленишӗн, пулнишӗн эпӗ питӗ савӑнатӑп. Ӑна пурте саламлатпӑр. Конкурсра 25 регионти 53 вӗрентекен хутшӑннӑ. Светлана Иванова унта хӑйӗн педагогикӑри пултарулӑхӗпе паллаштаракан презентацине хӳтӗленӗ. Ҫавӑн пекех тӳресем педагогсен сайчӗсемпе вӗрентӳ проекчӗсене хакланӑ. Светлана Алексеевнӑна ҫак яваплӑ ӗҫре студентсем пулӑшнӑ. Тӑваттӑмӗш курсра вӗренекен Евгений Шайметов, сӑмахран, кӗске вӑхӑтрах юратнӑ преподавателӗн ӗҫне туллин сӑнлакан 16 минутлӑ видеоролик хатӗрленӗ. Кунта педагог хӑйӗн пултарулӑхӗ пирки калаҫма пуҫличчен чи малтан тӳресене Чӑваш Енпе паллаштарать. Кайран студентсене кӑсӑклӑ пултӑр тесе ҫӗнӗ меслетсене усӑ курса йӗркеленӗ занятисене кӑтартать. Видеопрезентацие Евгений вырӑн-вырӑнпа ятарлӑ графика хурса илемлетнӗ. Ҫакӑ та педагог ӗҫне ҫӳллӗ шайра кӑтартма пулӑшнӑ. Светлана Иванова вара хӑйӗн пултаруллӑ вӗренекенӗсемпе савӑнса ҫакӑн евӗр ӑсталӑх конкурсӗсене малашне те хутшӑнас тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Семен Антонов.